Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sitaki paimeng ri acara tasawuf versi baca-baca yang memang napessu Lisa Ridwan Channel 65, mamuareki engkaki napabarakkai pole Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nengka manekki nala disi-disingeng tentunna, pada engka manekki siruntu-runtu pemeng sessureng ri acara tasawuf versi baca-baca memang napessu pole ku Lisa Ridwan Channel. Saya ucapkan tentunya selamat bergabung buat ya, suya pura subscribe Lisa Ridwan Channel. Saya ucapkan banyak-banyak terima kasih. Na de' to allupai buat pendatang baru di Lisa Ridwan Channel, ya, selamat ki bergabung. Aja to sessureng tallupai subscribe, like, bagikangi ri aplikasi-aplikasi yang Anda punya, tentunya di Facebook, Instagram, WhatsApp, atau WA. Ya, mamuareki Lisa Ridwan Channel bisa maju ke depannya dan bertambah jaya tentunya. Na de' to wallupai sininna sessurekku ya pura massumbang ku Lisa Ridwan Channel, saya ucapkan banyak-banyak terima kasih. Ya pura tama ku rekeningnge, karena saya lihat ada yang masuk yang per 500.000, kami akan salurkan. Iya, mamuareki pada engka maneng pabbarakkaki, na laki ajappa-jappa pole Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, na malleppi-leppi dalle ta sessureng nengka manekki nalangan disi-disingeng tentunna, nengka manekki massumbang ku Lisa Ridwan Channel. Jadi, iya le tama ku Lisa Ridwan Channel Peduli, ya tallupai sessureng, bantuatta, salurkan bantuan Anda di Lisa Ridwan Channel 65 Peduli, di nomor rekening yang kami gunakan atas nama Lilik Susanti, Bank BRI, di 48810101365653 7. Jadi pakkoling pemeng sessureng, iya, di 48810101365653 7. Buat sessureng ya pura massumbangnge, saya ucapkan banyak-banyak terima kasih sessureng, dan tentu na malleppi-leppi dalletta nalaki Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, na mabbarakka pabbereta. Iya, sining engka maneng marengkalinga atau menonton ku Lisa Ridwan Channel, tentunna pasti mata jar teppe talo ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala sessureng, nasaba de' gajaji baca sessureng nakku de' gaga teppe, de' gaga pappasanre lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, nasaba pole ku maneng mitu nengka jaji sessureng. Jadi makkukue sessureng lo walaki se, iyanaritu pajjappinna ku nakenna bacicireng tauwe, iyanaritu untuk makkunraikku, silessureng makkunraikku, yasengnge bacicireng sessureng, iya mapeddi buana tauwe, nakku polei datang bulang nasengnge tau mapeddi buana. Jadi, iya silo walaki nasaba engka parellauna sessurekku mallaoe untuk sumpuloloe atau pole ku sessureng makkunraie, iya mamuareki mabbarakka sessureng. Jadi yasengnge bacicireng sessureng, mapeddi teku pole datang bulanna. Jadi tata cara sessureng, nakku loki pake sessureng, iye alani daung pella kaliki, tapi ku ogi sesa engka makkeda daung jarang bahasa Indonesiana, malemma mi taruntu, iyaro daung jarang sessureng talai, nappa tapella-pella sampu, nappa tapaddekke ko tujunna yase'na katawatta sessureng, mamuareki napabbarakka, nappa malaki wae sikaca, payaro wae matu tajappi. Makkeda bacana sessureng. Bismillahirrahmanirrahim. Nabi Sileyo asemmu darae, pattuju alemu aja makkasolang, essukko tekkemu, namadeceng bolamu, bacicike ri laleng, bacicike ri mulang, bacicike ri laleng ri saliweng, toro'no mupaja, murewe pada biasae. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Pabbarakkai. Amin ya rabbal alamin. Barakka la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. Iyanaro kapang sessureng baca-baca wedding pessureki, mamuareki napabbarakka pole Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala, nengka manekki tentunna napabbarakkaki tellai baca-baca sessureng. Lebbi na kuranna mellau dampeka maraja nasaba tau biasami, tidak luput daripada kehilapan dan kesalahan. Sebagai admin, saya undur diri dan juga pembicara, teman saya tadi telah membawakan satu baca-baca untuk Anda, dan tentunya saya ucapkan banyak-banyak terima kasih. Mapolo cappa gemme lettu cappa aje, mellau dampeka maraja sessureng. Ada paccappureng pole kuria. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.